Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kita hormati bapak-bapak guru-guru kita, Bapak Ustaz Muhammad Rabi, Bapak Ustaz Abdul Ghani, Bapak RT Asep, Bapak RT Budi, Bapak-bapak, Bapak Haji Abdul Rahim, Ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, kita baca suratul Fatihah buat orang tua kita, guru kita, saudara-saudara kita yang telah berrahmatullah bermaksud kehidupan dan juga yang sedang sakit, guru kita Bapak Kiai Haji Muhammad Jalani, dan guru kita Bapak Ustadz Mahdi lagi meriang. Cuacanya juga gini ya, yang kagak meriang juga banting gigi ya. Ustadz Mahdi udah berobat di dokter Apik dan kita baca surat Al-Fatihah untuk yang sudah wafat dan juga yang sedang sakit. Semoga yang sedang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, panjangkan umurnya, sehat walafiat dan barokah. Semuanya dimudahkan urusannya dan diberi ketabahan ya, ikhlasan. Ala hadhihi niyah wa naqulu lisa'ina hadratin Nabi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لو خلق القوم على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أهلك مثالا فهي إلى الأوطان فهو مطمئن. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا ننذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نبين نكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ولله مثل أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليه اثنين فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا وما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنا الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي عبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتيت من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربي
ربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم تر كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منذرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم فالشمس ينبغي لها أن تدرك القمر على الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم من الفلك المسحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن لنريكم فلا صريح لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا منها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونبح بالسوء إذا هم من الأجناح إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة إذا هم جميع الذين مهترون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن عذاب الجنة اليوم في سكن فاكهون هم وأزواجهم في جنان على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قال من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المسلمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون إصلاها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولنشاء لطمسنا على عينهم فسلكوا صراطا فأنى يبصرون ولنشاء لمسناه على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن عمله ننكله بالخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا أهلكنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهترون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وقال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة بصابرة ولادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ويرقم الله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما على الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تعدنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا شريك له له المقام لا يعيب ولا كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له المقام لا يعيب ولا كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له المقام لا يعيب ولا كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان
أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعلمة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعلمة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعلمة الله
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ثم إلى سيدنا المهاجرين اللهم بن عيسى وسيد المكي المقدم محمد بن عربي عبد الله وصولهم وقرئهم النظير درجاتهم إلى الجنة ويجعلنا بركاتهم أسرارهم أنوارهم علومهم للدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة رسالة سبية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا في مسالك أو إلى مطالبها أنه ينزل درجاتهم بالجنة وإن علينا ببركاتهم أسرارهم أنوارهم وعلمهم الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة وسلك الإسلام وكسر عباد البلاد الحديث بهدي الأيمان يحدث صاحب راتب وصلهم وقوهم أنه من درجات الجنة وإن علينا ببركاتهم وصحابهم ونورهم وعلمهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. تجلس المسلمين يرحم المسلمين وإلا أروي حرمة المجتهدين والعلماء العاملين ومشاهدنا بالدين إلى أرواح والدينا ووالد محاسا ووالد المسلمين عامة بأن نستقبلهم برحمة ورزقهم الجنة وأن يقينا ويكون شر الظالمين وشر الموتين وشر الحاسدين وأن الله يطلق الرسائل منا ومنكم سرا ولا ما يرد الله ورسوله والحجة المسافرين والحجة والمجاهدين بأي بلغ مقاصده ويتمنى فليسار من بخير وعافية وأن عتب علينا ويتم لنا ولكم إسلام بالرفق وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد.
di bulan Sya'ban. Kita sudah masuk bulan Sya'ban di awal ini. Bulan Sya'ban ada beberapa histori, ada beberapa kejadian, ada beberapa sejarah yang perlu kita ingat kembali. Yang pertama, di bulan Sya'ban turun ayat kepada baginda Nabi Muhammad SAW untuk umatnya, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Suratul Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Wahai orang-orang, dipanggil orang-orang mukmin, wahai orang-orang mukmin, orang yang beriman, imannya masih cakep, hidup, aktif, masih ada, berselawatlah kalian kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah kedatangan sahabat, ya Rasulullah, bagaimana kalau doa-doaku ini sepertiganya berselawat kepadamu, lebih dari itu lebih baik. Bagaimana kalau separuhnya isi doa saya, setengahnya itu selawat, setengahnya lagi permintaan kepada Allah. Lebih dari itu bagus. Bagaimana isi doaku semuanya selawat semua, maka tughfar laka dzanbuka wa tughfar laka hammaka, maka Allah Ta'ala ampuni dosa-dosamu dan Allah kabulkan permintaan, Allah penuhi kebutuhan. Selawat ad-du'a mahjubun hatta yusalli ala nabi. Doa kita belum diterima, belum bisa dikabulin kecuali harus pakai salawat kepada Nabi. Dalam sholat juga kita, dalam tasyahud, tahiyat itu ada salawat. Kalau kita nggak berselawat nggak sah sholatnya. Khutbah begitu juga. Khutbah Jumat, khutbah Idul Fitri, Idul Adha, khutbah gerhana bulan, gerhana matahari, itu berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi bukan hanya di akhirat mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad, pertolongan dari Nabi Muhammad, di dalam kehidupan di alam dunia juga mendapatkan syafaat juga, pertolongan. Dikala kita kesulitan ekonomi atau kesulitan problem apa aja, kita berselawat kepada Nabi, berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Satu, itu perintah Allah. Kedua, manfaatnya, keuntungannya terasa buat kita. Mau kita pamer, mau kita sendirian, mau kita rame-rame, asal penempatannya pas. Jangan di kamar mandi, saking demen selawatnya, Allahumma sholli di kali nongkrong gitu, jangan. Ya. Itu selawat. Jadi perintah selawat ayatnya Al-Ahzab 56 turun di bulan Sya'ban. Yang kedua, turun perintah puasa Ramadan di bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kemudian yang ketiga, pemindahan arah kiblat. Sebelum Nabi hijrah, sholat itu ngadepnya Masjidil Aqsa. Kalau posisi Nabi di Saudi di Masjidil Haram sana, jadi Nabi di antara arah Masjidil Aqsa itu Mekah, Ka'bah. Jadi Nabi ngadep Ka'bah terus ke Masjidil Aqsa ke utara. Begitu bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah, sholat zuhur kira-kira setelah 2 rakaat itu ada perintah turun ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kita palingkan atau arahkan kiblat ke Ka'bah, ke Masjidil Haram. Berputar tuh 180 derajat dari utara ke selatan. Zaman Nabi doang, zaman kita mah jangan. Baik Johor di sini ya. Iya. Imamnya nggak ada muter gitu, dan ikutin, kan ikut Nabi, deh.
jadi pakai ilmu, nggak semuanya urusan Nabi kita ikutin. Orang kiblat sholat duha dua ngadepnya dua muter. Itu di bulan Sya'ban. Kemudian yang keempat, Nabi pernah ditantangin, kalau benar engkau Nabi, kalau engkau benar utusan Allah, yang ditugaskan oleh Allah, coba, kata pasukan Abu Jahal, kafir Quraisy, coba bulan. Ini kejadiannya malam nisfu Sya'ban, malam 15, bulan lagi bunder-bundernya, bulan purnama lagi bunder-bundernya. Kata pasukan Abu Jahal, kalau kamu benar-benar Nabi, buktiin dong. Bukan orang Arab nggak ada dong ya, buktiin dong, belah bulan. Dengan izin Allah, itu bulan terbelah, yang satu di Gua Hira posisinya, yang satu lagi di sebelah. Ini dibuktiin sama orang-orang yang jalan jauh, musafir, ditanyain. Tetap aja itu Abu Jahal dan kawan-kawannya orang-orang kafir, ini sihir terus-terusan ini ya Muhammad. Dikata gitu, udah nggak percaya, udah gedek, tapi hatinya masih dak-dikduk, ragu. Kalau ini sihir sebegini hebatnya ya. Ditanyain orang yang pulang dari perjalanan jauh, benar pada ngeliat. Nah, di saat orang-orang kafir itu, Abu Jahal dan teman-temannya nyuruh Nabi ngebuktiin mukjizat kebesaran Allah, itu ada dari Syria, namanya nama raja namanya Habib bin Malik dari Syria. Dia ngeliat masih ragu, terus Rasulullah bilang gini, anak kamu yang sedang sakit udah sembuh, disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini Habib bin Malik heran, yang tahu anaknya sakit karena ini aib ya, cuman dirinya dan orang-orang tertentu saja. Matanya buta, orang bisa ngomong, nggak punya tangan, nggak punya kaki. Kemudian singkat cerita, pulang ketemu anaknya. Anaknya itu cerita, ayah, langsung bisa ngomong nih di hadapan dia dalam satu keterangan. Ayah, aku mimpi ketemu orang yang tampan, bercahaya. Dia bilang, ayah masuk Islam. Begitu ayah masuk Islam, saya disempurnakan oleh Allah. Mata saya melihat, ucapan saya tegas, udah gak bisu lagi. Saya jadi punya tangan, saya jadi punya kaki. Langsung tuh bapaknya bersahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu. Sempurna gitu. Begitu kejadian yang menakjubkan ini si Habib bin Malik ngajak tuh orang-orang Mekah, ngajak masuk Islam, yakin bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Satu, dia melihat bulan dibelah. Kalau Nabi Allah Musa belah laut, adanya di bumi kan. Kalau bulan jauh benar loh, dibelah sama Nabi Muhammad SAW. Nah, bulan Sya'ban sebagai bukti, saksi melihat atau kejadiannya di bulan Sya'ban. Kemudian yang kelima, di bulan Sya'ban ini Nabi Muhammad ada istrinya. Nabi Muhammad nikah dengan Siti Hafsah. Kemudian juga nikah dengan Juwairiyah. Ini waktu yang berbeda. Ada istri Nabi Saudah. Saudah itu kulitnya hitam,
gemuk, udah kurang cantik. Ini Siti Saudah tahu diri, jadi jatahnya dia. Rasulullah bersama dia, waktunya buat Siti Aisyah. Jadi dia girang, bangga buat jadi istrinya Nabi Muhammad untuk berkhidmat. Adapun biologis, kecantikan dia serahin ke Siti Aisyah. Itu di bulan Sya'ban. Kemudian di bulan Sya'ban juga amal ibadat kita kuat amat lu ngomongnya. Amal ibadat kita dilaporin di malam nisfu Sya'ban. Jadi ada amalan harian dilaporinnya habis subuh, ya pagi dan maghrib. Ada juga hadis menjelaskan johor. Jadi 3 tuh harian itu 3, pagi, johor, sama asar ya. Subuh, johor, asar. Itu sip-sipnya ya dilaporkan. Kemudian kalau yang mingguan, Senin dan Kamis. Nabi ngajarin kita puasa, kita jarang yang puasa dia. Dingin lagi nih, bawaannya papak mulu. Senin dan Kamis. Ada juga tahunan. Nah, itu nisfu Sya'ban. Di malam nisfu Sya'ban juga ditentukan ajal kita, ditentukan rezeki kita, ditentukan baik buruknya kita di setahun ke depan. Jadi pentingnya malam nisfu Sya'ban kita ancar-ancar dari sekarang. Ancar-ancar jangan sampai terlewat, itu malam yang mustajab. Kita minta ampun kepada Allah, setahun yang lalu banyak dosa yang disengaja, yang kagak. Kita minta ampun sama Allah, dan kita minta tuh supaya kita ahli sa'adah, orang ahli yang bahagia dunia dan akhiratnya. Jangan sampai digolongkan ahli syaqawah, ahli maksiat, ahli cilaka, ahli dimurkai oleh Allah. Jangan sampai. Dan jangan sampai kena godaan bisikan setan. Dan di bulan Sya'ban ini udah tanggal 5 ya. Nanti kita adain arwah. Jadi zaman dulu itu saya nggak ngalamin tuh ya, pindah-pindah rumah tuh arwahan. Kalau orang-orang dulu bikin arwahan di rumah masing-masing. Yang itu terkait dengan pendanaan biaya, ya, beli konsumsi, beli makan, beli tentengan. Nah, kita di warga RW 12 yang Malabror kita bikin rohan. Di tempat-tempat lain pun sama seperti itu. Ada di beberapa tempat yang Masya Allah responnya luar biasa, karena kalau kita ngadain di rumah-rumah biayanya besar. Banyak juga yang nggak mampu. Nah, kita koordinir dah. Ya, nanti di list grup WA dan didatangin sama ibu-ibu. Bagi yang gak punya duit, ya sukarela tulis nama bapaknya yang udah meninggal, bapak emaknya, saudara gurunya, ya. Mudah-mudahan saya ada rezekinya ya. Ilo kan nama doang itu ya, gak ngasih, malu rasanya. Kalau yang punya duit 100.000 atau lebih, alhamdulillah. Dari kita, buat kita, dan untuk kita, pahalanya kita kirimin buat ahli keluarga kita yang telah meninggal dunia. Mereka sangat bergembira sampai mereka itu bilang, ya Allah, jadikan mereka itu yang doain saya ahli surga. Allahumma basyir bil jannah. Jadiin mereka, gembirakan mereka menjadi ahli surga, karena mereka udah bikin terang kuburan saya. Anak saya ingat sama saya masih dulu mau ngelawak, sekarang mah ini nih. Alhamdulillah dah diberubah, tobat dia tuh romannya. Jadi orang tua kita, guru kita, saudara kita yang kita
kirimin pahala dari sedekah, dan kita zikir, tahlil, baca surah Yasin, doa kita kirimin kepada mereka, tentu sangat berbahagia. Itu diantara keistimewaan, fadilah dan histori yang ada di bulan Sya'ban. Dan di bulan Sya'ban satu langkah lagi menuju Ramadan. Kalau di bulan Rajab kemarin kita udah bersih-bersih hati kita dari sifat-sifat yang jelek, dosa-dosa kita istighfar dan terus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kemampuan dari Allah. Kemudian bulan Sya'ban kita berselawat, banyak berselawat, ya, kata dalam satu hadis, Rajab syahrullah, bulannya Allah, maksudnya kita banyak istighfar, perbaiki hubungan kepada Allah. Wa Sya'ban syahri, dan bulan Sya'ban adalah bulan di mana kita banyak berselawat untuk hubungan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian wa Ramadan syahrul ummati wa syahrul Quran, dan di bulan Ramadan kita banyak baca Quran dan meraih ampunan, rahmat, juga bebas daripada api neraka, masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu tahapan-tahapan kita. Tahapan-tahapan kita, semoga umur kita sampai di Ramadan tahun ini dan di Ramadan tahun-tahun yang akan datang. Kalau kita nggak minta, ngerinya kita innalillahi gitu. Kita minta Allah, Nabi Muhammad tuh ngajari doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi saya di bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikan usia saya di bulan Ramadan. Sinin ba'da sinin, awaman ba'da awam, di tahun-tahun yang mendatang juga ya Allah. Fi sihatin wa afiat, dalam sehat wa afiat dan berkah, dan Engkau tolong saya, tolong kami untuk melaksanakan puasa, baca Quran, siang wal qiyam dan tarawihnya, kemudian dan bersedekahnya juga buat tilawatil Quran, membaca Al-Quran. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semoga yang sakit Allah sembuhkan, yang punya hajat Allah kabulkan, doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan guru-guru kita, orang tua kita, saudara kita yang telah berrahmatullah, selamat mendapatkan rahmat kuburnya, roda min al-jannah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha, min nafsin la tashba'u wa du'ain la mustajabah. Naunaka kama amartana fastajib lana qawtana. Allahumma shfi maradana wa 'afi mubtalana wa sa'radina wa qul turbana farid qurbana humana wa sa'al mahsiya wa nabiyyu. Allahumma shfi maradana wa sallim alaihi. Allahumma shfi maradana fi Muhammadin shifaan ajilan wa ajil, shifaan la yughadiru saqaman wa la yamut umurahuma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.